Chaque président laisse une image figée. Le temps passe, les regards changent. De Gaulle à Macron, l'histoire s'arrange. Charles de Gaulle, en grand uniforme, de debout dans la bibliothèque, imposant et conforme. Pompidou suit la même place, même décor, mais dans son regard un élan encore plus fort. Portrait figé dans le marbre du temps, huit présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure. Dans chaque photo, le reflet de son art. Via Giscard sous le drapeau tricolore, premier costume de ville, un vent plus moderne s'instaure. Mitterrand s'assoit à Montaigne entre les mains, pensif et grave, dans un éclat lointain. Portrait figé dans le marbre du temps, huit présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure. Dans chaque photo, le reflet de son art. Via Giscard sous le drapeau tricolore, premier costume de ville, un vent plus moderne s'instaure. Mitterrand s'assoit à Montaigne entre les mains, pensif et grave, dans un éclat lointain. Figé dans le marbre du temps, huit présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure. Dans chaque photo, le reflet de son art. Chirac au jardin, sous un ciel bleu intense. Drapeau en fond, posture de confiance. Sarkozy dans la bibliothèque. Drapeau en premier, la France et l'Europe, côte à côte, alignés. Hollande, en mouvement naturel et simple. Dans le jardin, une image qui décompresse le symbole. Puis Macron, appuyé sur un bureau ancien. Les livres, deux iPhones et un coq en gardien. Portrait figé dans le marbre du temps, huit présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure. Dans chaque photo, le reflet de son art. Des regards, des gestes, des époques entières. Sous l'objectif, chaque président en lumière. Il passe, et la République reste là, immuable, à travers les âges et dans nos voix.